Ngarang presi kongset asida IDP singna makoi gi wafam sing maruina magi mayumda hanjalan biu haibigi matang si karimata palam dabagi wafam su lay adubu kokomina IDP sing hanjalan dabagi matam khangalamu miyam gi hak sing president piram godori bra loinana Constitution की मपू ओइरिबिस प्रेसिडेंट ना IDP सिंगी वांग सिंगी पाकुम पिबिरा मो हाइबा कोकोमी की वाफम से यामना मरुए न खली तमो मतांग सुसाई तबुदम प्रेसिडेंट की मणिपुर खोंगसा सिदा ngarang फावुददी महक ना IDP सिंगी वाफम से करिगुमा अमतदी फोंदोमदे तबुदम ngasiगी नुपिलांगी थोरम सिदा फोंदोलमगद्रा हाइबददी अचो वांग अमोरी मरक सिदा IDP सिंगी वाफम से तमो कमाइनी यंबिबे आइतम कोकोमी ने सो हाइबी IDP सिंगी ओइबा wafam mayamam sulai ko sangai festival tawbagi matang da IDP singna sangai festival tawba taragadi tawribasi karigino aikoi si wana sumai leraga aikoi da mutra kemta tawbitraga festival tawnu huji tawbu matam natte haina khongchat mayam chatpa wakat khongchat mi pham bada ogi mok bom china dana smoke bom china na tear gas caption na tangkai dana fu dana tau adu bandam dana dum sangai festival tau hi ta adu maina tau dana madu gi president gi structure da leiga ibani khoi gi manipur state se governor na president na madu da kari magi oiba losin da bi thawang du leiba taraga di adum koi sum thawang pai thula gani hai bese makko kani ana thali adu babu laptopagi wafam ngarang gongidi leitri adu masi da kari harkadage haibadu ma leidi adu laptopadu khangnatte koina pamidi thaba koina pangthok hanaba sapchaba thawang ama tawraga koi sima leire ready to do sine koina pamise thoidongna adu planning ama tawraga isimadi tawroge hana lakpa mande aduga mayamna thajanaba aina ngai ba lengang ni president aina ngai si amtangni aina leiringai da chalauge haibagi wakal amada sigi 12 December gi no pilangi observation ja masidi soidna yawroge haibagi monda lakpa mali and manipur gi issue manipur gi development aduga manipur gi damakta fajabai economic package am pi duna thawak kungda na haroji gi suai tawroge matam jida ka haibagi wafam dudi kaimta yaudri huju bawgi di khangdri na ismai tamtagi